Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul ila hadratis syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala man nawa bihi salafun salih wa ala man nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para syarifah, para dzurriyyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang kita hormati, kita muliakan, kita cintai para alim ulama, guru agama, tokoh agama, para tokoh masyarakat, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang soleh solehah, yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kembali kita bersama-sama bisa berkumpul, bermajelis ilmu, bersilaturahmi, memakmurkan masjid yang kita cintai ini. Alhamdulillah, dengan nikmat yang diberikan Allah kepada kita yang begitu banyak, luar biasa. Terkhusus adalah kita masih diberikan kesempatan hidup di dunia ini, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan petunjuk hidayah, dibukakan hati kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis semacam ini, satu harapan kita adalah mudah-mudahan dosa-dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, muslimin muslimat berataan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca, kita pujikan kepada Rasulullah, yang kita amalkan, yang mestinya kita senantiasa bersalawat kepada Rasulullah dalam keseharian kita, jangan sampai meninggalkan, apakah lagi kita melupakan untuk bersalawat kepada Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat itu kita seberataan dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan kita dapat syafaat beliau nanti pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Jamaah majelis yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita mengambil berkah membaca Kitabus Shaum, masalah tentang puasa. Karena kita tidak lama lagi, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan oleh Allah, diberikan rezeki yang banyak yang halal, niat untuk ibadah selama bulan suci Ramadan. Oleh karena itu kita terlebih dahulu sebelum melaksanakan keparduan yang diperintahkan Allah, yaitu puasa di bulan suci Ramadan, terlebih dahulu kita wajib untuk belajar ilmunya. Karena suatu ibadah yang wajib kita kerjakan, maka menuntut ilmunya itu lebih diwajibkan. Seumpama misal puasa yang kita hadapi ini hukumnya adalah wajib sebagai pelaksanaan daripada rukun Islam, yaitu puasa di bulan suci Ramadan. Nah, maka kita wajib lebih dahulu belajar mengetahui akan ilmu tentang puasa tersebut. Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan bahwa puasa itu terbahagi kepada 3. Jadi orang puasa itu ada 3 kriterianya, macamnya. Jadi tinggal kita nang mana kita hendak dan di mana kedudukan puasa kita. Yang pertama kata Imam Ghazali yaitu saumul awam, yaitu puasanya orang awam, puasanya kebanyakan orang. Artinya orang banyak puasa kayak ini. Apa puasa awam? Puasa awam ini adalah puasa yang hanya menahan daripada kada makan, kada minum, sudah selesai. Dan inya menahan daripada bergaul suami istri di siang hari dengan bersengaja. Nah, selain daripada itu, inya sudah menjaga. Jadi nang dijaganya orang puasa awam ini, nang penting nang dijaganya nang kada membatalkan puasa. Contoh makan, minum dengan bersengaja, berokok, itu dijaganya. Nah, selain daripada itu kada dijaganya. Nang lebih lagi adalah nang kada dijaganya itu nang membatalkan pahala. Ya, nang penting puasa, nang penting kada makan, kada minum. Nah, itu puasa orang awam, puasa orang kebanyakan. Kita jangan duduk di sini. Kalau kita duduk di sini lapah awak aja kita. Nah, sesuai hadis Nabi, kamin shaimin laisa lahu min siyamih
illal ju'u wal atashu. Berapa banyak kata Rasulullah orang nang puasa tapi dia tidak mendapatkan nilai pahala dari puasanya. Yang didapatnya apa? Illal ju' wal atash, yaitu yang didapatnya cuma lapar dan haus dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Nah, lalu pertanyaannya, puasanya sah lah. Puasanya sah kalau inya bujur melaksanakan daripada syarat dan rukun puasa dan menjaga daripada yang membatalkan puasa, itu sah puasanya. Cuman kada diberi Tuhan balasan. Nah, yaitu tadi yang didapatnya apa? Lapar lawan haus. Nah, ini adalah puasa orang awam. Yang kedua, kata Imam Ghazali, adalah saumul khawas, yaitu puasanya orang-orang khawas. Ini puasa orang-orang nang soleh. Yang tadi awam kan, nah, ada ini bertingkat, yaitu soleh. Nah, puasa orang khawas ini di samping inya menjaga daripada nang membatalkan puasa, menjaga daripada makan dan minum dan bergaul dengan suami istri dengan sengaja, dan nang membatalkan puasa nang lain-lainnya. Di samping itu inya menjaga anggota batang tubuhnya nang 7 daripada melakukan dosa dan maksiat kepada Allah. Nah, apa yang dijaga? Mulutnya. Nah, ini mulutnya dijaganya, bahasa kita dipuasaakannya untung daripada melakukan hal-hal nang kada berfaedah, apalagi dosa. Nah, jadi orang-orang khawas ini ibadahnya insya Allah bernilai di sisi Allah. Nah, mudah-mudahan kita kawat di puasa khawas ini barang. Jangan di awam tadi, jangan. Nah, mudah-mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping puasa kita sah, nah, kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nilai. Nah, itu. Nah, di dalam kitab Durratun Nasihin, Rasulullah bersabda, jar Nabi, ada 5 macam nang membatalkan pahala puasa seseorang. Nah, ini. Jadi kita kawan menjaga ini, nah, supaya jangan sampai kita tagawi nang 5 ini. Bilanya tagawi nang 5 ini atau salah satunya, kawan dipastikan sudah kita itu nang dapat lapar lawan haus saja. Jadi Rasulullah ada 5 perkara nang apabila digawi nang 5 ini, maka orang itu pahalanya puasanya hilang, kada diberi Tuhan, hapus, batal pahala puasanya. Yang pertama al-kadibu, yaitu berdusta. Nah, jadi bulan Ramadan ini parai berdusta dulu. Kalau bisa jadi rutinitas kebiasaan berdusta. Nah, jadi ampih berdusta. Karena bilanya montongnya ini bepandir berdusta, berarti montongnya kada puasa, kada dipuasakannya. Walau inya kada makan, walau inya kada minum, puasanya sah,
tapi kada bapahala. Nah, jadi pertama al-kadzibu berdusta. Nang kedua wal ghibah, yaitu mulutnya ini selama inya berpuasa inya memandir keburukan dan keaiban orang lain dengan niat menghinakan atau merendahkan kepada orang lain. Nah, jadi bulan Ramadan ini ya kah kita gunakan lidah kita, muntung kita ini kepada hal-hal nang baik, nang sekira bernilai ibadah. Napa? Nah, bulan Ramadan kita kenal dengan Syahrul Quran, yaitu bulan Ramadan ini adalah bulannya Al-Quran. Dan di bulan Ramadan itu juga diturunkannya Al-Quran, yaitu nuzulul Quran. Nah, jadi karena itulah orang berpuasa itu montongnya berbau. Montongnya berbau. Apa hikmatnya? Nah, kalau mulut itu berbau, pasti kita ini menjaga. Nah, menjaga. Jangan tapi banyak benganga muntung. Artinya montong ini digunakan kepada marotet bepander nang kada bapaedah, apalagi tersambat orang. Nah, itu tahina orang, tacaci maki orang, tabuka aib orang-orang. Nah, dengan tujuan apa? Menghinakan atau merendahkan. Mbah napa nang dibawa? Nah, montong dibawa mengaji ya, bawa baca Quran. Nah, umpama sejam kita berduduk bepander nang kada bapaedah tadi. Nah, kalaunya sejam itu dibawa mengaji, nah lumayan itu. Monnya anu bisa sejus kuliah. Nah, ya kalau bilang sejus kuliah. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Cahaya. Nah, itu caranya membentenginya tadi. Nah, supaya lidah kita ini nang bagus-bagus, nang baik-baik. Nah, baca Quran. Jadi bulan Ramadan nih banyak baca Quran aja. Nah, banyak baca Quran. Nah, mudah-mudahan kita ya kan dibukakan hati oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ada dalam hadis Nabi juga, al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin. Surga itu jan Nabi merindukan kepada 4 golongan manusia. Nah, jadi surga itu rindu benar kepada 4 ini. Nah, karena surga itu ya kan, surga itu hanya dimasuki bagi orang-orang yang beriman, yang bertakwa dan beramal soleh. Nah, itu surga, sebaratan surga tuh. Baik surga Firdaus, ya kah, bertingkat-tingkat orang di dalamnya tadi. Ada surga apa ngaranna? Jannatul Ma'wa, ada Jannatul Naim, ada ngaranna Jannatul Darussalam.
Nah, sabarataan surga-surga itu hanya dimasuki dan disiapkan oleh Allah bagi orang-orang nang beriman, nang bertakwa, nang beramal soleh. Apa amal soleh? Amal soleh itu adalah amal atau ibadat nang digawi hati orang nang menggawi amal soleh itu ikhlas. Nah, jadi amal soleh itu ya amal ikhlas. Nah itu. Artinya orang nang berbuat kebaikan atau nya menggawi ibadat itu semata-mata lillah. Nah Allah subhanahu wa ta'ala. Itu amal soleh. Nah kemudian amal-amal nang soleh itu yaitu amal nang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan kita termasuk di situ ya, karena orang-orang nang berpuasa ini kan ayatnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, jadi ya ayyuhalladzina amanu ya Tuhan wahai orang-orang nang beriman, kutiba alaikumus syam wahai orang-orang nang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Nah, jadi orang-orang nang beriman nang puasa ya kata. Jadi nang dikiyau Tuhan, nang dipanggil Tuhan untuk nang berpuasa itu adalah hanya orang-orang nang beriman. Itu. Jadi pahamannya apa? Bilanya orang tuh kawa puasa berarti ciri orang tuh beriman. Nah, napa ujungnya puasanya tadi la'allakum tattaqun. Nah, supaya kita ini menjadi orang nang takwa kepada Allah. Insya Allah orang-orang nang berpuasa di bulan Ramadan ini itu ketakwaannya insya Allah meningkat. Nah, ditingkatkan oleh Allah. Nah, apa buktinya? Bila orang berpuasa, muraqabah seseorang itu lawan Allah itu luar biasa. Merasa dekatnya, merasa dilihatnya oleh Allah, ya kah waktu berpuasa itu luar biasa. Takutannya lawan Tuhan tuh nah. Takutannya lawan Tuhan tuh luar biasa. Kenapa? Walau di rumah tuh sarongan, nasi ada, iwak ada, wadai ada, nah banyu macam-macam, es apa macam, sarongan di rumah, wanilah menggerungkap. Nah kada wani, bilenya wani juga, nah berarti kada takwa berarti. Nah itu kada takwanya. Nah jadi orang-orang nang bertakwa kepada Allah ya kah, nah muraqabahnya waktu puasa itu luar biasa kada waninya. Nah itu kenapa? Karena orang puasa itu antara hamba dengan Tuhannya. Jadi nang tahu kita ini ya kah, puasa kita ini nah nang tahu itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kada tahu. Dan kada ada beda di dunia ini, kada ada beda orang nang puasa nang kada puasa itu kada ada beda. Nah itu bahkan orang nang kada puasa, orang nang puasa ini kan lesu kayak uyuh benar, bibir kering, moha pena kayak pucat. Nah orang kada puasa tuh kalipatan lagi. Uyuhnya itu luar biasa begandanya. Nah uyuhnya tuh luar biasa.
Nah, jadi orang puasa itu hubungannya lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian orang nang berpuasa tadi nang kada diberi pahala tadi itu nah. Nang pertama berdusta, nang kedua gibah, nang ketiga namimah, adu domba. Adu domba kalian. Jadi bilenya haratan puasa gawian madu domba orang nang asalnya orangnya baik, asalnya bagus, lalu bakalahian, lalu bermusuhan, memecah belah orang. Nah, itu. Ma'adu-adu lawan orang. Nah, itu batal pahala puasanya. Nang keempat yaitu wal yaminul ghamus, yaitu bersumpah palsu. Nah, jadi selama bulan Ramadan ini jangan berdusta dan jangan bersumpah-sumpah nang kada benar, sumpah palsu. Nang supaya orang percaya. Ya kan? Padahal kada sebenarnya. Nah, nang kelima nang membatalkan pahala seseorang yaitu an-nadharu bisyahwat. Nah, memandang maitihi menjanaki sesuatu nang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai menimbulkan syahwat. Nah, itu. Menimbulkan syahwat ini dua. Pertama, iyakah nang di bawah hidup. Nah, itu. Nang kedua, menimbulkan syahwat ini bisanya kada katahanan lalu tagawi. Nah, itu. Itu kada diberi apa ngaranna? Kada diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu 5 macam nang membatalkan puasa pahalanya. Nah, pahala puasa. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian puasa itu, arti puasa itu apa? Arti puasa itu yang ketiga adalah yang ketiga puasa khawasul khawas. Nah, puasa khawasul khawas ini puasa para nabi-nabi dan puasa para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Nah, orang khawasul khawas ini di sampingnya menjaga nang membatalkan puasa, menjaga anggota batang tubuhnya nang 7 dari menggawi dosa dan maksiat, hatinya kada lain selain mengingat kepada Allah. Nah, itu puasa orang-orang para nabi-nabi dan para wali-wali. Nah, itu. Jadi dalam puasa ini iyakah inya kada melupakan lawan Allah Subhanahu wa taala. Kada merasainya nang kuat, kada merasainya nang kawa tahan puasa tadi. Kada lantaran basahur inya jadi kuat bertenaga kawa sampai sore. Nah, itu ada. Jadi hatinya itu selalu berhubungan lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu puasa khawasul khawas. Nah, kemudian arti puasa yaitu menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa mulai terbit fajar sampai terbenam matahari dengan niat dan syarat-syarat yang tertentu.
Adapun yang membatalkan puasa dalam kitab ini 7. Pertama yaitu mendatang haid dan nifas bagi bebinian. Jadi bilanya haid ya kah batal puasanya. Bilanya beranak hari itu batal puasanya. Yang kedua gila. Gila Ramadan nih. Ramadan. Kalinya haratan puasa timbul kegilaan aja. Yang ketiga murtad. Nah, keluar dari agama Islam. Murtad. Yang keempat muntah dengan sengaja. Nah, itu batal puasanya. Muntah dengan sengaja. Nah, kalau muntah karena mabuk misalnya itu kada apa-apa. Ini bersengaja muntah. Calok-calok karakungan misalnya. Kada napa-napa calok-calok karakungan atau hingot-hingot ya kah? Karena madanang kada nyaman bau-bau. Nah, lo muntah. Nah, dengan sengaja. Yang kelima bersetubuh dengan sengaja. Nah, itu batal puasanya. Nah, kalau bersetubuh dengan sengaja itu tambah lagi kifaratnya kena ada, ya kan? Yang keenam keluar mani sebab bersentuh-sentuhan atau bersedap-sedap. Nah, yang kedelapan memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan yang di dalam, ya kah? Yang terbuka dengan sengaja seperti makan, minum, ya kah? Merokok. Nah, itu batal. Nah, kalaunya di luar-luar aja, contoh misalnya merasai makanan. Nah, merasai makanan atau merasai minuman itu kada membatalkan, cuma makruh. Nah, jadi bagi orang-orang nang apa ngarannya berdagang berjual makanan, ya kah? Berjual gangan misalnya atau berjual nang apa macam wadai misalnya kan adonan-adonannya itu nah dirasainya misalnya. Nah, dirasai diludahkan. Nah, atau berkumur menghilangi rasanya itu. Nah, kalau rasanya itu tadi misalnya kada diludahkan, ditaguk, nah itu bisa batal puasa. Nah, jadi merasai makanan ya keharatan puasa itu makruh hukumnya. Nah, memang kada membatalkan, cuma makruh. Merasai gangan misalnya kan, nah merasai sambal misalnya kan, nah itu kada batal, cuma makruh. Nah, nang makruh ini ya kan selama kita puasa mun nyakawa ditinggalkan guring seharian. Nah, kada karasaan seorang puasa hari ini jan. Guring seharian guring kada batal, cuma makruh. Baik juga aku guringnya daripada nyambati orang ya, nah bujur juga pulang. Kada ada jalan lain ulun jalan mengaji koler. Maka biasanya ulun nih bilenya pina perai muntong nih pina kada dano lah. Kalau pina nyambati orang aja, nah ya baik guring aja tuh. Baik guring aja. Mah daripada nyambati orang baik guring. Nah, jadi merasai makanan ya kah itu makruh hukumnya. Nah, mun nyakawa ditinggalkan, mun nyakawa. Nah, karena sebulanan puasa nih makruh aja ya kah. Nah, mun nyakawa ditinggalkan. Nah, kemudian nang penting lagi lawan kita sunat-sunat puasa itu mestinya kita laksanakan supaya menambah nilai. Kayak kita sembahyang juga
kita sembahyang ini di samping nang wajib kita manggawe nang sunat, ya kan? Nah seperti qobliyah, ba'diyah, atau sembahyang sunnah nang lain. Nah itu menambahi nilai arannya. Nah sunat puasa ini pertama menyegerakan berbuka jika yakin sudah sampai waktunya. Di dadang hari kalau pena ambulan dihigani berbunyi lawas kada terpakai yung ginya. Alhamdulillah ambulan sudah ya kalau lah. Adakah sudah nama nyari? Belum kah? Ada sudah lah. Nah alhamdulillah. Mudahan jarang aja tuh. Alhamdulillah. Nyaman sudah ada ambulan ya Allah. Kada salang menelepon lagi kan? Ada sudah menghadang antriannya aja lagi. Apabila ya Allah. Ya, pasti tuh. Pasti tuh ada kopi indah. Entah Ramadan nih kah ada tahu juga. Entah tadi hulupian kah pada ulun kada tahu juga kan. Nah mudahan sehat ya Allah lah. Nah panjang umur. Nah panjang umurnya apa? Mudahan diberkahi ya Allah. Nah alhamdulillah kabul aja doa kita tadi kan. Malah nipu Sa'ban tadi. Nah kabul aja. Nah mana hidupan aja nah. Memang pinta panjang umur bang. Ya kalau lah pinta panjang umur, jangan sehat badan, jangan untuk apa tadi? Taat ibadah, jangan sekalinya mengerampot. Nah, jadi menyegerakan berbuka, nah bila sudah sampai, ya kalau lah, nah jangan ditunda-tunda lagi, cuma santai aja ya kalau lah. Nah. Artinya bujur-bujur sampai gitu nah, ya, yakin ya Allah. Yang kedua berbuka dengan tamar ya kah atau kurma yang bagus 3 biji. Kadada kurma ya kalau nang manis-manis buah kah atau penyu putih. Nah usahakan berbuka puasa itu jangan memakan atau meminum nang tabakar lawan api dulu, jangan nang panas-panas. Nah itu. Nah kemudian sunat-sunat puasa itu membaca doa sesudah berbuka. Nah ini dengar ini, membaca doa sesudah berbuka. Nah apa doanya? Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Nah atau doa-doa yang lain. Nah jadi membaca doa ini termasuk sunnah-sunnah puasa, ya kan? Cuman membacanya ini sesudah berbuka, jangan waktu nging itu jangan. Di radio tuh bang, di radio tuh melajari, di radio tuh melajari, cuma di radio tuh nging Allahumma lakasumtu jan. Nah ya kan? Nah jadi pas-pas membaca doanya nih, jangan nging Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Rizki pian ulun berbuka, belum makan lagi, belum makan kurma lagi, belum makan wadai, belum makan nasi lagi, belum minum lagi, hilang haus. Nah jadi nang pasnya di mana? Nang pasnya itu berbuka itu tetap berdoa Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi kurma ya kan? Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hanya makan kita. Nah, imbah tuntung kita makan, ada minum umpama. Nah, ayo jangan berdoa. Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah, itu pasnya. Jangan imbah nanging kalau malah kasumtu, itu lain. Radio bang, berarti berguru lawan radio. Ya halo. Berguru lawan apa? Lawan radio. Radio mana? Nah, terserah aja situ. Jadi nang pasnya itu. Nah, kita berdoa, doa makan tetap Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hanya makan, hanya minum. Nah, imbah tuntung hanya Allahumma lakasumtu. Nah, sorongan-sorongan aja gin kado sabemek. Nah. Ya kalau nah, lalu dalam hati kita Allahumma lakasumtu, ya Allah karena pian ulan puasa. Nah, karena pian ulan puasa. Artinya kada karena siapa-siapa nih, kada karena bini, kada karena anak, kada karena mintuha, kada karena tetangga, kada karena kawan, kada karena orang saruan. Kalau esok saruan jar puasa misalnya kan, karena disarui orang buka puasa dulu, imbahnya kada lagi misalnya toh. Nah, jadi puasa ini karena Allah kita puasa. Nah, jadi di samping kita membaca doa, nah jadi orang-orang nang puasa, orang-orang hawas, orang-orang wali tadi, ini yang itu puasa toh. Ya Allah, karena pian ulun puasa. Wabika amantu, nah ulun beiman lawan pian. Wa ala rizkika aftartu, ini nang dihidangkan nina. Masih wadai kurma banyu macam-macam apa macam yang dihidangkan itu wa ala rizkika aftartu, dan atas rizki yang engkau berikan lawan ulun kau berbuka. Ha, nampak ada kebaikan Tuhan di situlah, nampak kebaikan Tuhan. Artinya nak ini bukan lantaran kita menyiapakan berbuka puasa umpama nih cukup 100 orang jakanya kada aku. Nah, itu jangan. Nah, itu umpama buka di masjid ya, buka di langgar nih. Nah, keeguan, keakuan itu dibuangi. Ini dibaca ini wa ala rizkika aftartu. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah, orang nang di masjid ini nah berbuka puasa. Alhamdulillah, ini seberataan bukan karena ulun, ini rezeki nang pian berikan. Ini doanya kayak ini. Jadi jangan mengaku-ngaku, jangan merasa hebat, jangan merasa harap kawan membukakan orang, jangan. Timbulakan Tuhan. Allah nang ditimbulakan. Allah nang memberi rezeki lawan kita. Jadi kawan babuka. Nah, kita hilangi akuan kita nih. Nah, jadi di rumah itu sama kita berbuka kan, apa nang kita berbuka hari itu tuh nah, baik nang mewah misalnya, lezat, atau nang seada-adanya ala kadarnya, sederhana lah, itu tetap itu wa ala rizkika aftartu, itu berian Tuhan. Nah, jadi orang-orang wali, orang-orang soleh itu kaitunya, nah memandang makanannya tuh nah, ini barian pian. Nah, mudah-mudahan naik kita bukan hanya puasa kita menahan lapar dan haus. Nah,
kemudian kita juga menjaga napa anggota batang tubuh kita. Nah di samping itu ditambahi hati kita ini, ya kah, baik kita mulai kita puasa berniat, ya kah, kawa kita berniat tuh, nah dibantu Tuhan. Nah kemudian kita napa lagi kawa puasa, ya kalau sampai sore, sampai tuntung, sampai berbuka, ini seberataan umpat campur pian Tuhan. Nah, ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kemudian apalagi bersahur, ya kah? Nah sunat bersahur, jangan kada bersahur. Jadi usahakan bersahur, walaupun seteguk air, walaupun sebiji kurma. Nah misalnya bersahur koler makan misalnya kan, ayo banyu putih aja umpama, banyu putih atau teh misalnya kan. Nah atau makan wadai kah, atau misalnya kurma aja kah. Itu, dan melambatkannya selama tiada sampai kepada ragu-ragu. Jangan parak benar juga, jangan. Nah jadi bersahur itu ditakhirkan, dilambatkan. Ya anggaplah misalnya kan subuh misalnya jam 5, misalnya anggap jam 5, berarti kan setengah 5 itu kan sadang aja. Nah setengah 5 itu sedang aja makan, minum, ada hendak berokok dulu kan kawah aja mungkin nang ada 2 bilah, sebilah ya kada. Nah itu sebuting diisap, sebuting di telinga sini andak dulu nah. Tapi nyatakan jangan kedingat. Sampai ke masjid banyak di sini aja rokok, kadingat misap sebelahnya. Nah jadi ini kemudian mandi daripada hadas besar sebelum fajar. Nah jadi kalau misalnya malam Ramadan orang nih bersetubuh kan jima boleh aja malam kan, dua laki bini nih. Jadi mandinya itu sebelum fajar, jangan jam 8. Nah begaul dua laki bini malam, ya kah, umpama mbah taraweh mandinya jam 8 besokan, itu jangan. Besongsong, ya kah? Nah, besongsong sebelum fajar. Kemudian memperbanyak bersedekah dan mendaras Quran. Nah, itu. Kemudian memelihara diri dari segala yang diharamkan seperti berdusta. Nah, 8 membukakan bagi orang yang puasa. Nah, termasuk sunat, ya kah? Nah, ada kemampuan. Nah membukakan puasa ini sebenarnya kada mampu full. Anggap misalnya kan belinya nasi 1 juta aja, misalnya kan bubur 7,5, kita kada mampu, umpama kada mampu barang nukar kurma kah antar ke masjid, atau nukar gula, nukar kopi, nukar susu misalnya, atau teh antar ke masjid. Nah kayak itu bisa juga. Kemudian mengerjakan sembahyang tarawih. Nah itu sunnah-sunnah. Nah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah kemudian syarat wajib puasa. Syarat wajib puasa itu apa? Pertama Islam orangnya, 2 baligh, nah 3 berakal, yang keempat kuasa, mengerjakan puasa. Nah kalau orang nang kada kuasa, ya kah, kada kuasa puasa nih, bolehnya wajib, ya kah, tiada wajib puasa. Bagi orang nang kada kuasa itu disebabkan apa? Pertama tuha bangka, tuha rentak. Nah, kemudian disebabkan orang tuh kada wajib puasa itu apa? Mangalilu, pikun. Nah, mangalilu sedin. Orang pikun ini lali jorang lah. Nah, kita ini mudah-mudahan hidup nih tuha kena jangan lali, jangan pikun.
Orang pian sudah makan kah? Belum jar. Padahal 3 kali udah makan. Nah itu lali itu. Nah, belenya kayak itu kan wajib puasa. Nah itu artinya akalnya nih hilang, akal sehatnya tuh kada ingat. Nah, kada linglong ngaranna pikun. Nah kemudian kada wajib puasa juga orang sebabkan karena penyakit yang membahayakan jiwanya atau sakitnya bertambah parah. Bila inya puasa sakitnya tambah parah dan membahayakan lawan dirinya. Bila inya puasa hingga jam 9 timbul ke UGD nya aja. Nah itu ada juga orang iya kah apa ngarannya mahnya itu, nah mah itu lain mahir lah, ini mah dasar mahnya udah kronis sudah dasar kada diapai. Nah itu bilenya inya puasa nah timbul aibnya aja nya, nah, timbul dropnya. Nah ada kayak itu nang diantara jamaah di majelis itulah ada nang kayak itu tuh kayak apa guru kayak itu ulun belinya puasa guru mencobai sudah 2 tahun nih nah tak kok ide itu bang sudah. Nah itu artinya itu kan memudaratakan lawan dirinya. Nah itu dan belenya puasa bertambah parah penyakitnya. Nah itu boleh inya kada puasa, kada wajib puasa. Nah itu. Nah habis itu nang kada puasa ini kayak apa? Kada puasa sehari itu bepidyah aja. Nah, bepidyah. Jadi sehari bepidyah. Berapa pidyahnya? Pidyah itu 1 mot sehari. 1 mot sehari. Berapa 1 mot itu? 1 mot itu 1/4 gantang fitrah. Nah itu. Nya ada takaran fitrah itu kan mudun Nabi karena nah, menuruti tata cara Nabi menakar takaran fitrah itu. Nah takarannya itu takaran gunung runtuh jurang. Nah jadi 1/4-nya itu, nah 1 motnya itu bayar apa? Fidyah karena. Nah sebagai apa? Sebagai gantian. Nah kifarah. Nah bagi orang-orang nangnya kada puasa. Nah, baapiknya tadilah. Nah karena inya kada wajib puasa. Nah jadi baapiknya ya kan supaya ada nilai juga nih. Lalu bepidyah. Nah semut sehari. Semut tuh dibanyakan. Semut itu ya selitar lah sehari. Nah jadi kalau misalnya sebulan berarti tah 2 balik kan. Berasnya tadi. Nah termasuk juga orang-orang nang bayar fidyah ini termasuk orang-orang nang sudah tuha benar. Kuitan kita, mama kita ya kan nang sidin sudah tuha, kada kau lagi puasa sidin, belinya puasa siup. Nah cuma sidin masih pinandu aja lawan kita nih, lawan duit tuh pinandu aja mesti. Cuma puasa aja kada tahan. Ditampayakan nih duit nih berapa nih? 100 ya nah. Itu berarti masih wajib puasa. Bilanya masih pinandu lawan duit tuh wajib puasa masih. Kecuali ditampayakan nang habang tuh aja. Berapa nih kayak? Maibu. Ya nah, itu kontak ada apa itu? Berarti kan ada lagi itu kan. Jadi orang tuha nang kada kau puasa gitu nah itu dibayariakan kuitan tuh mama kita abah kita nang kada kau puasa tuh nah nang tuha bayariakan fidyahnya sehari berapa 1 mot selitar sehari dibanyakan. Itu. Nah kemudian orang nang bayar fidyah ini
orang nang batianan atau orang nang besusuan nyusui anak masih nih. Kalau inya puasa lalu ada khawatir lawan janin, nah lawan anaknya dalam parutnya, lawan buntingnya nih, aku jinya munnya puasa kalau pena apa-apa janin ku nih dalam parut nih. Nah boleh inya berbuka, tetapi kena inya wajib mengqadha, wajib bayar fidyah. Nah itu jadi dua, di samping wajib mengqadha puasanya, wajib juga bayar fidyah. Sehari berapa? 1 mud juga. Kemudian orang nang besusuan, nah, nyusui anak nih, kan bebinian berarti. Bila inya khawatir lawan anaknya, ya kan, lawan anaknya nih, lawan dirinya kan bapak tahan aja, cuma lawan anaknya. Bilenya aku puasa jadinya nih, kasihan anakku nih, susuku nih mungkin kada nyaman atau masam misalnya kan, kasihan anakku nih menyusu. Nah ini bolehnya berbuka. Orang nang puasa nih tadi bolehnya berbuka. Nah cuman kena wajib mengqadha puasanya dan bayar fidyah. Itu diperhatikan, itu wajib lah, itu wajib, nah dibayar. Kemudian orang bayar fidyah ini lagi seperti orang yang melambatkan puasa, melambatkan bayar puasa qadaan. Nang 2023 tadi nah ada sehari umpama sampai Ramadan ini berarti setahun. Misalnya kada puasanya sehari berarti 1 mud bayar. Dan puasanya wajib diqadha. Itu kalaunya setahun. Kalau 2 tahun 2 mud. Kalau 3 tahun 3 mud sehari. Sebulanan kada puasa kali 50 tahun. Nah itu sarahakan Allah Ta'ala aja. Banyak banget hitungannya. Nah kada kau menghitung kita. Kayak itu tuh caranya tuh. Bilenya 3 tahun terlambatnya nih, ya kan? Berarti 3 mud sehari. Kalau nya 5 hari, berarti berapa? 15 mud berarti. Nah, 15 liter. Wajib lah itu, wajib. Nah, kalau ya ada tahu-tahu puasa masih kan, nih 60 belum Ramadan nih. Nah, jadi dibayari dulu. Dibayari dulu. Boleh aja lah aja puasa imbah nispone tadi, boleh aja puasa. Boleh aja puasa karena rutinitasnya, kebiasaannya sudah puasa Senin Kamis misalnya. Nah, puasa aja kada Bapak. Atau memang ia puasa tatarusan atau ia ada qadaan, boleh aja puasa. Kada Bapak. Nah di Sya'ban ini yang mengqadha misalnya kan ada berapa hari lagi misalnya, nah di qadha ya kah di bulan Sya'ban. Nah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah mungkin ini aja dulu yang bisa kita baca, kita sampaikan. Nah mungkin masih hari malam Kamis kena kita sambung pulang. Nah masalah puasa ini insyaallah. Nah ulang minta halal, minta ridho, mohon maaf dunia akhirat pian berataan. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada barokahnya, ada manfaatnya. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah. Mudahan kita selamat dunia akhirat, panjang umur, sehat badan, berkah umur, dan kita hidup dalam iman, dalam takwa, mati dalam iman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa
ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في جسد وزيادة في علمي وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين مسلمون وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آل ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.